الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فأكملوا العدة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Inaq maq, ariq kakaq tiang saq tiang hormati. Jelo mangkin niki merupakan jelo saq terakhir langan bulan Ramadan. Maraq atur tiang saq juluan, ndeq naraq jaminan tiang pelungguh sami, yaq bau betempuh bedait malik kance Ramadan taun saq dateng. Nggih. Laguq mudah-mudahan lewat majelis niki, wayah waktu saq mulie niki, yaq bareng-bareng tunas ojok Allah Taala. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami panjang umur, sehat walafiat, bedait, betempuh kance Ramadan taun saq dateng. Amin ya rabbal alamin. Andin tiang bayangang, niki sudah pasti lemaq aru niki jelo Lebaran. Andin tiang bayangang, lemaq aru niki taoq jelo kematian tiang pelungguh sami. Andin araq dengan baraq, lemaq aru taoq mati. Napi kire-kire persiapan? Ndeq naraq lain, enggaq-enggaq nih, persiapan adalah amal ibadah sangun saq menghadapi alam kubur, lebih-lebih menghadapi alam akhirat. Dan itu sudah pasti. Yaq pade tempuh, yaq pade dait. Cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala merahasiakan ndeqn baraq tiang pelungguh sami piran taoq tiang ninggal. Laguq lamun jelo Lebaran, pasti lemaq aru. Kembeq lamun tiang matur kene pasti? Berdasarkan hadis, "صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته." صوموا, kadeqm pade puase, لرؤيته, apabile pade serioq bulan, tanggal 1 bulan Ramadan. Karena kan harus teteropong kadu alat teserioq bulan niki, memastikan saq lemaq aru tanggal 1 ataupun ndeq, lamun di awal bulan Ramadan. Laguq lamun wah bau serioq bulan, berarti maraq uiq jelo Selase saq mulai awal puase niki, ye ampun mulai puase. "وأفطروا لرؤيته," base Nabi, pade hari raye, pade dendeq puase gare-gare bau pade serioq bulan. Dengan pemerintah mengadakan alat teropong sana sini, hasil daripada penglihatan hilal niki, bulan niki ndeqn care serioq, uiq, berarti memastikan bahwa Fa in ghummiya alaikum, basen Nabi, andin yaq golep, andin yaq okep, dengan okep niki den bau serioq bulan, aran tanwi. Fa akmilu al-iddata, pade sempurneang bilangan-bilangan bulan Ramadan. Kadin genep entan gaweq puase. Pire entan terekeng genep, yaitu 30 jelo. Mangkin niki merupakan jelo saq ke-30. Dakan pemerintah ya umur lemaq jelo Jumat ton teaq Lebaran, ndeq gemes pati. Nabi mut pati. Karena memang wah jelas sebulan niki adalah ndeq 31 jelo, ndeq 28 jelo, bahkan sebulan niki 29 jelo atau 30 jelo. Genep mangkin niki mauq puase. Pire jelo? 30 jelo. Berarti lemaq aru din bau regaq. Pastin tiaq gaweq Hari Raya Idul Fitri. Pasti. Nah, niki dalil bahwa coba ngendeng-ngendeng wiq legar dengan takbir dengan lelengan dau alura. Nggih, ndeq kembe-kembe. Cuma andin tiaq gaweq amal ibadah niki harus nadaq jari patokan, landasan, dalil tiang pelungguh sami yang pun bagus amal ibadah. Ndeq sekedar nurut-nurut doang aja. Ndeq bagus. Berembe kene nurut? Allahu Akbar, unin takbir, menun dengan sembahyang, milu angkat ime. Laguq kadeng keruan, mbe engkah angkat ime, berembe ruan bentuk angkat ime, ya ampun berbeda sangkaq model takbir. Kene kembe? Maaf, beribu-ribu maaf. Karena mungkin pemahaman niki belum pas. Aras Allahu Akbar. Aras Allah. Nah, cuma berembe-rembe siq andin niki Allahu Akbar, andin Allahu Akbar. Laguq kan paling tidak araq dasar, araq landasan, araq dalil mut turun. Oke? Nah, jadi ya pun amal ibadah tiang pelungguh sami sempurna solah memang harus teaji juluq, teta'allum, tetuntut juluq, tedengah juluq. Basen nabi-nabi, pete boyaq ilmu niki. Piaq diriq gamaq jari dengan alim. Piaq diriq jari dengan alim, mampu ketaon maknen Al-Qur'an, bace kitab, paham. Laguq andin ndeq mampu, mane-mane bita'allum, mane-mane berajah. Sekedar tao-tao milu berajah, tungguq kitab mangkin. Laguq lamun kelas-kelas potongan pelungguh sami mangkin niki yaq pungguq kitab, burung sampin nemu mangan. Burung rauh bersih. Ndeq tekeleliqan te mangkin niki, andin jauq kitab. Betunjang, bekecemene, mejauq kitab, mejauq tas. Lah. Laguq andin ndeq mampu, yaq lalo beta'allum. Au mustami'an, atau mane-mane jari dedengah. Nah, niki nyakep amalan basen Nabi pelungguh sami, dedengah ilmu. Laguq dendeq bae, ya ndeq sayang dengan saq nyampeang, dendeq bae ya ndeq berajah, dendeq bae sampe yaq ndeq lalo dedengah ataupun yaq nuntut, niki jaq rugi tiang pelungguh sami. Laguq alhamdulillah, mangkin niki, jelo mangkin niki, detik mangkin niki, tiang pelungguh sami niki tegolong jari mustami'an. Mustami' niki pendengah ilmu. Bagus apa ndeq? Bagus, karena memang ye waye waktu tiang pelungguh sami dedengah ilmu. Lebih-lebih mangkin niki bulan Ramadan, muq Ramadan saq terakhir. Hadirin saq tiang hormati, maraq sekadi hadis baruq. Kadin pade puase lamun serioq bulan. Kadin pade lebaran lamun serioq bulan. Jelas, Andin ndeq yaq serioq bulan disebabkan karena okep misal. Make fakmilu al-iddata, pade sempurneang gamaq bilangan-bilangan sebulan. Pire bilangan sebulan niki, yaitu 30 atau 29 hari. Make genep mangkin niki 30 jelo. Muk coba sengaje tiang jari imam, muk kadu ayat, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri." Niki kadek saq piaq jari pelajaran juk diriq mesaq bahwe Lailatul Qadar niki wah engkah naraq leq bulan mangkin niki. Wah lalo kesempatan. Karena Lailatul Qadar niki terdapat di dalam bulan Ramadan. Wah bih mangkin niki. Kesempatan pelungguh sami yaq romboq amal ibadah, ajin ibadah. Enggaq-enggaq jelo mangkin niki doang. Saq yaq upan berlipat gande, enggaq-enggaq jelo mangkin niki. Lamun wah bareh ketelep jelo, berkurang ajin ibadah tiang pelungguh sami. Saq mule belipet-lipet gande entan tebales, laguq tulak enjuk 10 sekeq amal pegawean, 10 tebales isiq Allah Taala. Laguq mangkin niki ke jelo niki jaq masih berlipet-lipet. Nah, sangkaq guna kesempatan mangkin niki sejelo niki doang. Perbanyak amal ibadah. Ndeq bae sampe umut meco doang. Umut meco napi? Bom susahang ndeqman araq beli pakaian. Bom susahang ndeqman araq sim salin anak. Ndeq. Ya ampun, napi? Dengan saq lebaran niki tebace Allahu Akbar. Allah Taala doang saq paling beleq. Kecil permasalahan. Andin ndeq bedoe kepeng, kodeq permasalahan niki. Andin sakit, kodeq permasalahan. Enggaq-enggaq, Allahu Akbar, Allah Taala doang saq maha besar. Apapun saq terjadi mangkin niki leq tiang pelungguh sami niki, kecil. Nah, niki entan hantem awak niki, hantem angen niki, ndeq bae sampe yaq mikir lalo isiq keadaan mangkin niki, kurang kepeng, kurang pakaian, laguq inget, Allahu Akbar. Kodeq permasalahan niki. Allahu Akbar. Allah Taala saq paling beleq, saq berebeng niki. Ye kocet permasalahan menghadapi. Nah, ye kenen sunat sangkaq bareh semenun ketelep jelo, oleq mulai ketelep jelo niki sunat pelungguh sami memperbanyak mulai membaca takbir. Mulai enget ke titoq masjid, wah asar-asar tuh metok beduk. Nah, ini menjadi kodeq lainnya. Sebenarnya wai waktu takbir ndeqman. Ton mulai kesunatan dengan takbir nu piran? Telep jelo bebuke mulai takbir. Sunat. Allahu Akbar. Napi kenen Allahu Akbar? Allah Taala doang saq paling beleq, paling kuase, paling, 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 paling. Nah, apapun permasalahan saq araq leq diri tiang pelungguh sami niki, ye kocet, ndeq naraq lalo aji. Ye ampun tebace Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira. Walhamdulillah. Allah Taala doang saq memang paut tepuji, paut tesanjung. Maaf, lamun kenyeket beberaye, ite pade saq mame paling mut puji jaq beraye saq nine. Pelungguh sami saq nine paling puji sai? Semame, calon semame. Lamun tuah merariq berembe-rembe tat puji, berembe-rembe tat enges siq paran. En tetep bae sentut. Nggih. Ade pelungguh sami mangkin niki jamaah saq nine bem puji semame, ndeq puji lalo. Nah, kegagah semame. Kesolah. Oh, kenyeken seumuran ni. Lamun merariq lemaq lalo ngeladen. Berang leceng jari. Adin tiang pelungguh sami saq nine, saq mame, meno enges senine, den perlu tepuji sebenarne. Ane lamun merariq bedoe anak sekeq due, rate-rate saq nine jari ABG. Ape gune ABG? A seno atas, B no bawaq, G no begendol doang. Ie beleq-beleq doang. Ndeq kene ABG anak-anak baru gede. Entan saq memang manusie niki jaq ndeq naraq kenen tepuji sebenerne. Saq paut pantes tepuji seno sai? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesolah gigin, kenyeket saq kodeq, kenyeket saq bajang. Lamun toaq pengurung jari. Ke bagus sangke. Laguq lamun toaq cepuh. Iyo, sebenarne manusie itu udah dipuji. Ande naraq manusie saq muji, tetep tulakan. Saq paut pantes tepuji seno sai? Allah. Allah doang. Ie kenen alhamdulillahi katsira. Laguq andin, ie unin saq nine empu. Andin najung siq semame berembe, araq meleq semame najung. Enteng bae. Jadi pujian-pujian niki dendeq lengah. Adin kancen batur jaq tepuji apik, lamun saq muji seno araq kemeleq. Dendeq jelap lalo, demen lalo teajung. Dendeq jelap lalo sili tewade. Biase doang sila. Tiang girang tewade. Bun paran dendeq paham bahasa Indonesia, badeq mau ngaji pade Sasak. Ada orang. Terserah. En muni apapun muni, ie tak milih, ie tak tao, milih dengah jari ndeq. Jadi pujian-pujian niki ampurayan, dendeq bae sampai lengah. Milu demen lalo. Ande meq tetompet, ande meq tewade, mu susah lalo. Maaf. Dendeq. Biase mate lawan. Tetep alhamdulillahi katsira. Jadi enggak-enggak satu paling puji paling lueq seno adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie kenen kalimat Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd, walillahil hamd, walhamdulillahi katsira. Muq takbir niki tebace oleq mulai ketelap jelo sampai imam tame jok mimbar yaq gaweq, yaq bace khutbah. Yengkah. Separuh siq rajin takbir. Wah, hari raya kan hari takbir. Berembe hukum? Ndeq kembe-kembe siq, laguq ndeq die waye. Ndeq die waktu nie. Jadi, mulai magrib, bebuke, sembahyang, muq pade takbir, takbir terus. Bagi sai jaq juaq peirup-irup malam hari raya, baik hari raya Idul Fitri, hari raya Idul Adha, make entan saq peirup-irup dengan cara takbir. Membaca kalimat-kalimat Allah, make ndeq niaq temateq atene siq Allah Taala, ndeq jelo ton temateq aten selapuq manusie. Pada satu saat eraq en temateq aten, ndeq naraq dengan mampu enget Allah Taala. Ndeq naraq dengan mampu ke tao bahwa ni kebaikan ndeq naraq. Laguq lamun pelungguh sami terus membaca takbir, peirup-irup malam sabareh, make ndeq bae yaq temateq ate siq Allah Taala, ndeq jelo ton temateq aten selapuq manusie. Laguq apik, ape unin setan sendeqman tame puase, dendeq puase. Yo, ndeq. Dendeq puase laguq belawan harus puase doang. Bareh mulai setan seno ape unin? Aneh, berembe jaq temele wah. Nah, ie pun rate-rate manusie niki maraq ruen lepas kendali. Ande niaq takbir, laguq takbir semele-mele, berembe entan? begaul kance nine mame, saq nine kadu jilbab laguq kelambi konteq, kan nine araq kene. Wahai Asma, basen Nabi, lamun pade sugul, tetep menutup aurat. Niki satu gambaran bahwe memang lamun waye waktu takbir niki jaq memang bebas manusie. Laguq alhamdulillah, mulai taun mangkin niki jaq ndeq araq mercon, ndeq tuan dengah. Andeqn ie isiq tiaq pirup-pirup mercon, ndeqn ie. Jari dengan saq pirup-pirup malam hari raye niki, napi isiq kumandangkan bacaan takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kebiasaan separuh dengan uleq tebeng niki berembetan kemalem taun satu dengan, kejelo ndeq kene kembeq, adeq saq ndeq repot, laguq biase jam minggu sami kan kelemaq terus satu. Berarti saq repot bareh jamaah bini, beng gorok manok, persiq manok. Berarti berembetan luput waye waktu pelungguh sami takbir. Dendeq mele kalah, malahan due mauq pelungguh sami. Repot isiq persiapan lemaq aru, malik dendeq bae sambil takbir. Jok-jok nasi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Begoreng menu masih. Nggih. Biase sama mame jari kene santri-santri doang. Dendeq bae sampe luput waktu sambil dengokaq ngambil ngemi sambil begoreng bace takbir. Berarti due pelungguh sami. Persiapan makanan, persiapan sedekah, malik bacaan takbir. Ande wah nyari, yaq pireng sekediq. Nah, ie taun terupe mangkin niki, terawih niki wah tame ndeq juk dalem awak. Berembe kenen, lamun merase tetep bae terawih WO leq tanggal 1 sampe 11, muq kanin mai idap ndeq sembahyang, itu menunjukkan bahwe pahale terawih taun sami diterima insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, weh gaweq sembahyang bareng. Terus sembahyang napi? Ndeq sembahyang terawih di nini. Sembahyang sunat tahajud, sembahyang sunat suah wudu, sembahyang sunat taubat, sembahyang sunat awabin. Awabin niki tegaweq antare selak magrib kance ise. Suahan ba'diyah sunat magrib. Nah, ie siq teromboq-romboq, romboq-romboq. Dendeq engkah terawih, mudin araq bae sembahyang sunat. Tutuq dendeq, rugi laloq. Mane-mane gamaq saq mule 23 rakaat, laguq empat rakaat mungkin atau lime. Karena wah kebiasaan tegaweq, wah 30 jelo tebelatih niki. Pire jelo? 30 jelo tebelatih gaweq sembahyang sunat, sunat, sunat. Mase ndeq naraq ones. Lamun ndeq naraq ones niki berarti rugi tiang pelungguh sami. Sediman pireng wudu, sembahyang sunat wudu. Aru, de tures jam 3. Andin mandi. Tame wayen waktu mandi ndeq wayen. Sah mandi hari raya pelungguh sami lamun tuwis jam 3. Malahan secara medis lebih bagus dengan mandi sendeqman sembahyang subuh. Ie te paling sunat. Lamun secara kesehatan. Sehat manusie lamun mandi sendeqman subuh. Laguq lamun tiaq bait wayen dengan mandi lemaq aru niki mulai jam 2, laguq paling bagus piran, karing-karing yaq berangkat gaweq sembahyang Idul Fitri. Nah, ie te mandi. Laguq andin suahan saq lemaq lah. Ures jam 4 mandi bae, sehat berarti. Ah, rematik dah, dendeq base kene rematik. Dari segi kesehatan, beleq gati manfaat dengan mandi sendeqman waktu subuh. Beleq gati manfaat. Masa bajang-bajang. Hah? Termasuk bajang-bajang. Ya, terutama saq bajang-bajang. Nggih. Taun ndeq bagus sai mandi suan magrib. Wan magrib, magrib sampai dengan 12, tapi niki jadi ndeq bae. Ada yang pada berlap. Ie saq jelap terutama penyakit. Oke. Taun baye dengan mandi niki sendeqman subuh. Seniman subuh. Toq wayah dengan mandi sebenarnya biasa kan nike subuh. Ayo. Lamun hari raya, oleh mulai jam 2 baun sah mandi. Giraq sampeang jamaah, mandi hari raya niki pertama kadin teniatang aku mandi hari raya Idul Fitri. Sai tesuruq mandi, pokok masih irup pandi. Ande bedoe kanak kocet pandi siq pelungguh sami niatang. Berembe tam pelinggih sami jari dengan toaq saq niatang. Sajaq ku mandi hari raya. Ande toaq laloq, lingsir laloq, sakit, gerus, pandi. Pokok leq jelo saq lemaq aru niki jaq, lamun masih teparan manusia, sunat mandi. Berembe lamun ite saq dateng bulan pandi. Kan mandi saq lemaq aru jamaah bini saq kenyengken dalam keadaan haid, ndeq mandi haid, bahkan mandi sunat hari raya. Beberapa kali siq mandi, pire saq aiq, apa, pire saq geriq aiq juk awak niki, insyaallah ye kebeleq dose bande tegugurang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe care, pertama ande meq keran kadu, besoq lain tejulu. Dendeq langsung sebuq otak, deng bau. Dari segi kesehatan, ndeq bagus dengan mandi langsung pandi otak. Kan otak niki ye beneng. Sai-sai dengan mandi otak dalam keadaan tubuhnya tidak fit, ini empaleng. Besoq naik duduk atas bagian kanan. Oke, bagian kanan, yang pun juga bagian kiri, yang pun bagian atas. Yang tak tesuruq isiq ulama. Nah, telage bedoe, telage bedoe je nyembrung bae. Laguq sendeq mauq mandi niki, besoq naen tejulu apik-apik, kadin saq menetralisir awak. Kadin kenyengken panas niki kan ndeq saq langsung pade maraq ibarat montor mangkin niki. Lamun panas laloq montor bempadi. Ini sede mesin montor. Nah, semenuan jua dengan mandi niki, terutama hari raya atau mandi junub, laguq anden bejunub ko berembe ntan kanggo. Berembe ntan niatan, aku mandi junub kance mandi hari raya. Jadi sekali mandi, due tepokan. Ni sebajang-bajang ni. Mandi junub kance mandi hari raya. Sekali mandi. Nah, care mandi niki tetep biase. Cuma lamun dengan mandi junub kance mandi haid niki jaq sunat pelungguh sami, ya uduq bejuluan. Sendeqman mandi. Uduq sempurne uduq, yang pun mandi. Anden bertepatan lemaq aru pun ye toke mandi haid. Ye toke mandi nifas. Lamun dengan mandi haid niki, maaf, beribu-ribu, pastiang juluq daraq niki wah bih sugul oleh awak. Berembe care tepastiang? Demak, kapas. Nggih, maaf niki jaq. Koleh sekediq, juk tu udah leman, mesriuk. Nah, lamun wah tais-tais due jaq berarti engkam haid. Lamun wah inggas haid seno, ye kuloqang bunge, muq kuloqang minyak sengeh, mbe saq tipaq daraq seno ye tekuloqang. Ye entan dengan mandi suci haid. Sunat pelungguh sami kuloqang minyak sengeh. Wah, ada penonton ni jamaah bini. Lamun pete haid seno niki maaf. Lamun paran diri mekah haid ape ndeq, demakang bunge, koleh tu daleman sekediq muq seriuk. Lamun masih basaq, berarti masih haid. Niki sunat, ndeq paran kebeleng. Nah, lamun wah meno, ya ampun demakang bunga kulo ange. Mbe tak sabakat isiq daraq kembe. Adin saq dendeq mambu merambung kelabang engoq. Ni berembehet, la ilaha illallah. Adin sed semamut pun het, ndeq het, demen doang tedeketa. Maka agama seno jaq, agama Islam niki memang sudah jeli entar tebaraq tecerita karing di amalan gitu lah. Dendeq bae pelatokan, aneh, het, engkah kapa het apa ndeq. Denini, dendeq bae endang waktu jaq biasa, ande me biasa 6 jelo, 6 jelo seno periksa julu. Bae tangan bunga, ande ne maraq bareh subuh, ale maru ke mandi, het. Mandi het mule maru, sajakku mandi het kance mandi hari raya. Bersih. Kenyengket saq mandi niki, mumpung saq jelo hari raya, karena lemaq arus dengan dinaraq ndeq senyum. Kadin tepersiq napi jajuaq saq araq ngotorang leq awak. Mbe ngotorang saq leq awak. Maaf, ande bedoe bulung kelelek persiq. Bulu semet kurus. Bulu, mana kurus? Hah? Bulu-bulu. Bulu-bulu aneh. Persiq tu, ye wayen seno tepersiq. Dene barang bejorak ni. Gerah, kulit selai yang kena di mersiq sama sekali. Sunat, ye tau kuman tu. Kadin tepersiq. Ye wayen lemaq arus seno mersiq. Ngerti, Mandre? Nine ataupun mame. Malu jaq kurang tanduk wah dene asyraqal badru din kuburi muri jaka-jaka malu jana. Mbe ari ande nyam semet kance bau? Memang lamun semet niki bahasa Arab syarib. Syarib niki artin meminum. Nggih. Kembe lamun kena syarib? Karena setiap ngenem biwih seno, semet seno milu ngenem. Ya ampun, deh putih bagus dengan semet. Apa kali nek enem-enem aiq lemaq aru aiq-aiq. Kanduk manok nu bergeragi-ragi, milu tu ngenem, akhirnya maaf, meureun jeroh. Memang lamun anu, bau jadi, lagu lamun wah kedung jaq apa tu ni, kalau ngeruan dengan semet mukur sendah. Sunat, sunat di nganggo semet. Persiq. Andin baoq berembe, lamun baoq niki jaq memang sunat te anyam laguq lamun te memang wah mule alamin bebaoq. Arti berembe, kan makin araq wah, bun wah tu ada sebab din bagus. Arean, lamun wah memang teuq baoq seno, lamun tebel jaq memang sunat te alur. Baoq sekecet ni. Anin berembok bembeq. Wah biasa jalurang bae. Cuma ndeq bait hukum be bagusan anyam semet kance bagusan anyam baoq. Yo lagu niki kan jadi hinaan juga dengan Islam. Ya. Nggih. Kuris, lamun bau. Bulun irung ngantuk. Lamun kena sakit, sunat. Bulung kelelek persiq. Bulu-bulu semua persiq, sunat. Iya mauq pahala. Jadi pahala mauq niki termasuk fitrah pembersih. Kungkuq pelungguh sami bersih. Berembetan dengan pelengkungku, lamun kanan seno, ini paling julu. Yampun juk tengaq, yampun inan ime, yampun juk jari manis, yampun juk telunjuk. Itu terakhir. Yang tadi sebut dalam kitab. Berembetan dengan pelengkungku, paling julu semeneq. Yampun lalang. Tabeq niki, niki ini. Tulak malik juk niki tabeq, yampun pokok iye belalang. Lamun kiri, nem juluan, nem, yampun juk teng te, yampun juk te, tulak malik juk te juk, yampun juk niki. Semenuan jua kungkuq nae. Lamun die entan persiq kungkuq, ndeq miniq tebakatang isiq penyakit mate. Nggih. Napi paling julun? Saq kanan, bait kanan niki. Ya ampun belalang. Pokok belalang wah tabeq niki. Tulak malik belalang juk niki. Andin kiri niki belalang niki, balang niki. Tiang sediah kanyang kuku adeq saq pelang leq maru. Malik wah sadiq, ya ampun tulak niki, ya ampun niki. Semeno anjak kuku naik, ie ntan tepeleng. Berarti pegawean tiang pelungguh sami niki, segale pegawean hatta peleng kungkuq pun tetep ikuti maraq ntan petunjuk para ulama. Insya Allah bepahale. Kungkuq naik semeno, peleng persiq pun. Dengan saq wah begunting, lemaq aru wayen begunting. Sunat. Ya ampun, suhan saq mandi, ya ampun sunat kadu pakaian saq solah. Laguq basen Nabi, "Wala tubazzir tabzira." Dendeq bae berlebih-lebihan. Laeq araq ngelapor juk Nabi, "Ya Rasulullah, lebaran senu kadu sandal baru laeq nie. Kadu kelambi baru, ya Rasulullah. Kadu sewoq baru. Berembe hukum?" Basen Nabi, "Silahkan pakai pakaian baru saq solah, laguq dendeq gamaq berlebih-lebihan." Ape kenen berlebih-lebihan? Awak senu udah sekeq bedoen empat baru, dendeq kadu saq empat-empat. Sombong anak. Sekeq wah kadu. Atau jaman nani jamaah bini tetunjak bagus dan bepakaian belo tu, laguq leq langkang non nganga. Laguq kebelon, laguq niki kan toeq. Wala tubazzir tabzira. Dendeq bae yang berlebihan. Termasuk lemaq aru makanan samudaran jamaah, silahkan makan sebanyak-banyaknya dengan cara dendeq berlebih-lebihan masih. Dalam arti berembe? Ha, sisaq lemaq aru lebaran kan sunat pelungguh sami niki, dendeq bae sampe yaq ndeq bekelor juluq. Napi kenen bekelor? Pokok tame makanan juk dalem tian, sendeq man lampaq juk masjid niki sunat. Lamun wah araq hukum sunat, bom langgar. Araq bae tot mauq tular manuk leq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah bebeng petunjuk sunat pade bekelor, endeng saq kenen bekelor senu ndeq mesti kadu nasi. Sendeq man pelungguh sami lampaq juk masjid. Kembeq? Pertame, kadeq saq merue syukur entan memang ie toq gawen Allah Taala. Nah, ni lamun araq dengan begawe, bom tesatu ape din, ndeq kemangan. Kan gedek gawe. Hingga subuh, bekelor juluq. Apek. Saq kenen bekelor seni, napi jajuaq saq iniq tame juk dalem tian. Ndeq tenaq dendeq paksa. Adeq neq topat, adeq neq, lamun biase dengan timuq topat kadun. Adeq neq peso. Adeq neq teloq. Teloq tame saq iniq juk dalem tian, kelor, teloq senu tame. Kediq-kediq wah aran 14 ie wah ni. Pokok syarat tame. Enggak, enggak. Ni tame ni. Poteng no doang. Enem ni poteng. Mun teluk asin jatuh timuq kena. Pokok napi saq iniq tame juk dalem tian. Dendeq bae saq kene, ih, ditanu idap. Maaf, tular manuh melaloq leq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari segi medis jamaah, dari segi kesehatan, kembeq nampun tesuruq nyampah juluan sendeq man lampaq juk masjid. Pertame, dari segi agame, kadeq saq merue syukur gamaq juk Allah Subhanahu wa Taala bahwe saq lemaq aru niki ie taoq jelo gawen Allah Subhanahu wa Taala. Saq kedue, lamun ndeq tamaq lemaq aru sendeq man lampaq juk masjid, lampaq juk masjid masih kosong tian. Berarti lapah gati, dateng tu masjid ngandang, mum pade kaos niki. Rata-rata lueq pemangan. Nah, ye taun saq ini tinjo tian tejarin, ape kaleng rata-rata kanduq beminyak-minyakan, dan sekediq dengan berot lima. Kembeq ndeq mati jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembeq nempom sakit tian, kembeq? Karena niki. Kelor, mane-mane pesor, mane-mane sepelang. Pokon saraq tame, dendeq bae becengih-cengih jari mame. Karena yen tak tesuruh isiq Nabi. Suam saq pade mandi, nyampah. Ape kene nyampah? Ruti saq ini tame, ruti kelor. Ambon ini tame, ambon. Met. Ape base kemari? Nah, suam saq pade bekelor, mane-mane sekediq. Jadi bekelor niki mane-mane sekediq, ye ampun kadu pakaian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi kasani hadzat tsaub. Ye doa dengan bace padu pakaian saq baru. Sepauq puji Allah Taala saq beng pakaian, saq beng kini bepakaian. Ane ndeq apal bace doa Bismillahirrahmanirrahim, bace silaq. Bace Bismillah, muapik saq kenen baru niki ndeq mesti baru tebeli leq toko bae, ndeq mesti tebeli leq anyar bae. Dari andem ndeq bedoe, mbe pakaian saq baru selain-lain, mbe paling baru kan? Mbe saq paling baru kadu leq maru? Andem ndeq mampu. Kan girang kebuka dalam pengajian. Den care baru kelambi saq leq luah laguq kelambi kutang ke baru. Iye wah baru. Masih ngamalang. Dengan dalil mbe? Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Ye base Nabi. Entam saq kadu pakaian baru niki memang Allah Taala jamil, cantik, inges, indah. Yuhibbul jamal, suka terhadap keindahan. Ye unin tekene sahabat Nabi laeq saq ngelapor, "Ya Rasulullah, nu sandal baru kadu, ni pakaian baru, nu kereng baru." Ape base Nabi? "Innallaha jamilun yuhibbul jamal." Allah Taala niki memang indah. Kayun demen jok barang keindahan. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ye ampun bepakaian. Muq, andene waye waktu lampaq niki, Bismillahirrahmanirrahim. Karena waye waktu dengan takbir, lampaq pelungguh sami niki, lamun bau jaq sambilan bace takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ikhtilafut tariq, base ulama. Napi kenen ikhtilafut tariq? Sunat, lain langat dateng, lain langat lalo uleq. Berembe kenen, ande meq lampaq jok masjid niki jamaah pas meq lampaq langan kanan jalan, ande meq uleq la jalan kiri jalan. Sunat berbeda. Niki, Masya Allah, ye ruen Islam saq atur tiang pelungguh sami. Lampaq jok masjid doang lemaq aru. Ikhtilafut tariq, sunat berbeda jalan lampaq. Lampaq dateng jok masjid, lampaq uleq jok bale. Ande meq sekeq jalan, ande meq jalan kanan rurung, tome lampaq uleq usang jalan kiri rurung. Ande tu langan meq nyerabat, bau uleq niki jalan, bau. Lepas sandal tu kanan tao, nah, kiri lah, udah tak boleh. Udah tetap cara. Maksud, andene te dalam keadaan tame. Mulung uleq berembe kenen, saq kenen seno, pas telampaq seno, saq te laguq lamun sugul jete jalan bilang tame. Bareh, bareh tulak begitu. Dende perepot diriq te. Te langan dateng, utuh langan, kan perepot diriq. Bagus masih ada sejelas, bagus kan. Laguq maksud dia, lain langan dateng jok masjid seno, ande meq lampaq langan kanan rurung, Uleq seno langan, ane meq sugul langan masjid, mbe jalan saq memang mule lebih bemuraq jalan. Ndeq persulit diriq. Nito uleq motong seruh torean juluq, ya ampun te langan ujuk te. Kan siksa diriq dalam. Atau ni mbe maka kurun, perinjuk kokoh getaq juluq yang punjuk te. Lain langan uleq de die. Kembeq nampun ikhtilafut thariq, sunat lain jalan dateng, lain jalan tuleq, karena eraq tanaq niki jari saksi di arepan Allah Taala. Ya Allah, aku lewat tinjak isiq dengan ni jari kenyeke sehari raya. Jari saksi lewat tanaq niki jemaah. Ndeq nape sekedar tanaq niki doang jari saksi. Tanaq saq pituq rampih. Saq seneng laloq tanaq niki, tetauin isiq pelungguh sami saq lampaq dateng juk masjid niki saq gaweq hari raya. Allahu Akbar. Dan pun sunat, lain jalan lalo, lain jalan tuleq. Laguq lamun uleq usang saq muraqan jalan tuleq. Paham niki? Pire pegawean sunat niki. Memang sunat, lamun kene sunat niki ndeq anggep remeh mauq. Lamun justru lamun pelanggar, tular manuh leq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Persi, mandi, kadu pakaian saq baru, lampaq juk masjid, ikhtilafut thariq, lain jalan dateng, jalan dengan lalo, muq sambilan bace takbir. Dateng tete masjid pun juaq. Lamun tame leq masjid niki sunat masih sembahyang napi? Tahiyatul masjid. Yang pun bace takbir. Ya. Ane taek masih leq masjid niki pejulu, naik kanan pejulu. Sugul mbareh, pejulu, naik kiri julu. Laguq, nah, iye saq girang-girang teledor niki jemaah. Berembe kenen, ande meaq sugul juk masjid niki memang sunat kadu sugulang naik kiri julu. Laguq dendeq pasang sandal langsung siq kiri. Koloq julu, pentun naik kanan, saq paling julu pasang sandal mbe? Sandal kanan. Biase kan entun pasang naik kiri. Dendeq, pentun naik kiri, pentun naik kanan, laguq pasang sandal berembe? Naik kanan julu, yang pun kiri. Niki jaq memang jarang tiang pelungguh sami yaq perhatian. Taek juk masjid. Naik kanan. Naik kanan. Nggih. Bismillah. Lekaq saq kiri, lekaq saq, ya, pernah naik kanan. Niki kan, ye taoq memang Islam niki jaq sekocet-kocet memang teatur. Laguq teatur niki tebeng tepahale siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lekaq sandal kaki kiri. Ya, lamun lekaq jaq ke kiri. Lamun kanan jaq, lamun masang jaq kanan. Taek juk masjid naik kanan. Neneq Kaji Beng, Neneq Kaji Rahman di masjid niki. Nah, ye lamun bahase pelungguh sami. Ye taun saq memang yang pun gedek laloq dengan luar Islam niki jemaah. Gedekan Islam saq memang selapuq teatur tebeng pahale. Sehingge mangkin niki dengan luar Islam, maaf, beribu-ribu care berembe tang kacoang agame Islam. Termasuk siq corona niki. Berubah jari tatanan care sembahyang niki. Saq ndeq demen laloq berembe? Saq pedereq laloq saq ndeq gemen gati. Angkaq mangkin niki laguq alhamdulillah. Niki jaq tetep tebedereq. Laguq lamun leq kote mulai wah bejarang-jarang. Padahal Nabi besuruq tetep de saling rapet. Laguq corona ni, lamun jelas corona jadi ndeq noh taek aneh. Angkaq wah berubah tatanan Islam niki siq dengan luar Islam. Saq kedue, jaminan pelungguh sami lamun bedait kance batur, besalam, ucap salam, besalam. Entam saq besalam niki wah selapuq kesalaqan dose salaq kance batur niki rontok, bih beguguran. Dengan sebab napi? Dengan sebab besalam. Ye nding gemesang siq luar Islam seni. Berembe entan mangkin niki cukup menintan. Ndeq gawe. Kecuali lamun wah jelas ni corona jadi ndeq lawan besalam. Kale maru jadi besalam wah. Karena jaminan Nabi seno, sai-sai due dengan Islam betempuh bedait mun besalam, geriq dose bande, engkah naraq malik dose. Ye nding gemesang siq dengan luar Islam niki. Sanding gemesang laloq siq luar Islam niki malik. Lamun bedait betempuh, mut pada senyum, langsung tu besedekah, entat saq senyum-senyum, walaupun saq ndeq kadu kepeng. Laguq berembe masker kadu. Marunin dengan bime, masker. Berembe rue dengan senyum nani. Kan ndeq ketaon dengan senyum. Ketaon dengan sidi. Ndeq ketaon dengan gedek. Betongkem doang. Ane lembut salam ane. Unit meni laguq ie gedek apa ngeleng. Ie, Bu. Masya Allah. Wah telu niki wah terubah isiq luar Islam niki. Ie ekan-ekan ie pade. Saq mule lamun bedait, isiq kemuraq Islam niki betempuh bedait ucap salam, senyum, wah sedekah terekeng. Malik beteromboq isiq besalam, entah masa besalam senyum, begeritik due sesalaq. Lamun tuah bejanji, lamun tuah araq salaq kance batur seno jaq ngerapaq dose ndeq naraq terekeng malik, obih dose. Laguq ie saq ndeq demenang lalo isiq dengan luar Islam. Tebatasin siq masker. Tebatasin ndeq besalam. Nah, kecuali lamun jelas pasti dengan corona jaq memang ndeq lah lawan besalam. Laguq niki kan alhamdulillah. Ndeq naraq wah corona ni. Memang leq kote mangkin niki jauh, saq. Maka, ya Allah, memang akhir tetu jaq memang dunie niki wah toaq. Dunie wah toaq. Lamun miaq ndeq saling watawasau bil haq. Ya, saling baraq masalah kebagusan, ya, maaf. Sang rugi lacur lalo. Ni saq solah, ni saq bagus. Lamun tiang ndeq ngaji mane-mane sekali sebulan, mane-mane 2 bulan, maaf, rugi lacur lalo. Kembeq karena manusie niki memang perlu tenasihat, saling tenasihat. Ad-dinun nasihah. Agame niki adalah suatu nasihat. Sehingge entam tenasihat niki jamaah, dendeq ne masih irup, kenyeke wah tame awak, wah bangke tame juk dalem tanaq, masih saling tenasihat. Sai nasihat? Kenyengkem tetalkin, tetalkin niki kenyengkem tajah. Tetalkin niki kenyengkem tenasihat niki. Iza ja'akal malakanil muwakkalani bik, andin dateng due malaikat. Kediu ni. Dateng juk side pade, dengan samati. La yufzi'ak wa la yurhibak, dendeq leger, dendeq takut. Niki nasihat niki. Lamun wah mati tenasihat, ape kaling te pade masih irup niki? Berembe bentuk nasihat? Niki wah kene paling sering nasihat. Te ngaji, man, saling baraq meni nika, bepakean meni care. Hari raye meni entan. Kembeq kadin saq bagus sempurne bae pahale. Lebih-lebih kadin saq mauq teredaq gamaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan, puase wah bersih, zakat bersih harte bende. Puase niki wajib bersih. Malik kancen manusie ndeqman bersih, yang pun pade saling maaf memaafkan. Den lepas tanggungan Allah Taala. Den bani maapang, den ye hak Allah Taala lamun kuah bejanji kancen batur. Nah, janji niki iniq gugur, hutang niki iniq gugur, lamun pade saling maaf memaafkan. Angkale maru kesempatan, maaf semeton, wah keraos julu luwiq. Nah, jamaah aku be, awan nih, saling maaf. Berarti den dose. Maaf semeton, telang manuk seno deh aku paling. Maaf, baru ndeq maaf. Bembeq telang leq aku paling maaf. Wah, harus basen imam, basen ulama harus jelasang ape saq dose bandem seno. Wah, keraos, muiq maaf, auq maaf. Wah, paling bembeq, bembeq saq telang aku bait leq maaf, auq. Genti, wajib genti. Oh, ndeq bani bebaraq, sai suruq. Wajib megenti. Nah, lamun wah kene kemaapang jauq nin, bebas. Laguq lamun ndeq temapang, eraq taon tetuntut isiq kancen batur. Sai wah paling manok batur, lemaq aru tempat buat. Lamun ndeq bani lemaq, lemaq taon tetuntut leq akhirat. Ape siq tuntut? Ape nin dengan saq laeq lang manok mbe ye? Nah, ni lamun manok yang siq gentiq, ndeq araq. Terpakse siq tegentiq napi? Pahale tebait. Lamun napi pahale? Dose nie tebeng. Nauzubillah min zalik. Ye ampun manusie lemaq iniqn lacur, iniqn muflis, ye rugi lemaq niki jemaah. Ape gen rugi? Ape gen bangkrut? Ndeq naraq pahale, tetu jaq gaweq sembahyang, laguq ye nyaur doang juk kancen manusie. Mumpung saq masih irup mangkin niki, pelungguh sami jamaah bini, inaq-inaq tiang, ye tao berkesempatan ngindeng maaf jok semame. Maaf, kanda sayang, kurang tang gule piaq kupi, awaneh kemapang. Nah, baru bersih. Ape ni semamen? Aoq, ari. Kurang kepeng jaq dende ngurung melalu. Salaq kuaneh, aoq, kanda. Berarti bebas tenu. Laguq lamun kene, lemaq akhirat doang, dek nuntut. Dendeq main-main kene menu. Lemaq aru kesempatan pelungguh sami. Dendeq bae gengsi, kene maeh kene maaf. Wah jagur muiq unin semame. Aoq, berarti bebas. Ye toq muraq. Lamun wah ikhlasan, lamun wah bener-bener redeang jaq. Masya Allah. Berembe-rembe kebeleq salaq, berembe-rembe kebeleq hutang, yang tebebasang insya Allah Taala. Bude ngutang misalnya maru tu ngindeng maaf. Ane maaf lamun bojok. Kan memang lamun dengan berutang jamaah sunat, lamun ndeq mampu nyaur niki sunat tebebasang. Malahan, lamun dengan bebasang utang juk dengan saq ndeq mampu niki, bebasang niki adalah sunat hukum, bayar hutang adalah wajib. Pelungguh sami saq bebasang niki beleqan pahale saq sunat ketimbang saq wajib. Kan araq telu pegawean sunat saq memang beleqan pahale. Mbe ye? Pertame, lepas salam kance jawab salam. Lepas salam napi hukum? Sunat. Sunat. Jawab salam napi hukum? Wajib. Laguq beleqan pahale pelungguh sami saq lepas salam. Assalamualaikum. Beleqan pahale. Wajib menjawab. Nah, ndeq jawab dose. Assalamualaikum sunat. Jawab salam napi? Wajib. Laguq beleqan pahale pelungguh sami saq gaweq sunat ketimbang wajib. Beleqan salam dengan lepas salam. Eh? Beleqan. Beleqan pahale hukum dengan lepas salam ketimbang jawab salam. Laguq napi hukum lepas salam? Sunat. Jawab salam wajib. Laguq sunat papan niki ye beleqan pahale. Saq kedue napi? Dengan bayah utang lamun ndeq mampu. Dengan redang utang lamun ndeq mampu. Napi hukum bayah utang? Wajib. Laguq adeq bebasang dengan niki saq ndeq mampu, beleqan pahale pelungguh sami saq bebasang utang anin saq ndeq nyaur ketimbang nie saq nyaur. Niki kedue. Ketelu napi? Uduq seno wajib lamun wah tame waktu. Laguq lamun ndeq tame uman waktu, sunat hukum. Papan niki beleqan pahalen pelungguh sami uduq bejuluan sendeqman araq waktu ketimbang wah araq waktu. Kembeq? Karena monyan pacu tetu. Lamun terakhir araq waktu apa ndeqman? Ndeqman. Laguq ie tame uduq, beleqan pahalen ketimbang uduq barehan. Assalatu wassalamu alaih. Lalu tame uduq. Beleqan pahalen ketimbang bareh. Sendeqman lampaq, sendeqman araq waktu, ie tame lampaq juk masjid. Bah, beleq gati pahale. Sangkaq paling beleq pahale seno sai merebot doang. Hah? Merebot paling beleq pahale. Sendeqman tame waktu wah syarat ti. Apa arti merebot? Merebot itu kan nyekoq. Sekoq diriq leq dalem masjid. Sangkaq andin mate dengan dalem jari merebot, insyaallah mati syahid. Mati bagus. Karena kaq mati kawah, anu nah. Mati syahid. Aku ini mati juga. Susah. Mati bagus. Angkaq tiang lamun kuah lemaq, lamun kuah toaq. Yo, jadi merbot dari. Kembe, irup leq masjid. Adeq saq mati dalam keadaan jadi sekoq diriq juk masjid. Nah, ini lamun toaq lalo ape tu gawe leq? Tim tahu. Sangkaq paling beleq pahale merbot. Ndeq ampah-ampahan. Ngebang bejulu. Kelah tipah, masya Allah. Ngebang doang, leraq. Saq paling belo belong leq akhirat tu sai dengan tukang ngebang. Ape kenen belo belong? Dengan paling beleq pahale. Ndeq nape belo belong, belo belong ini. Paling beleq pahale maksud. Baruq jerapah ruan belo belong udi. Laguq belo belong kenen sedu paling beleq pahale. Sunat ngebang masih. Nah, iye tadi saq keempat, pegawean sunat beleqan pahale senu adalah ngebang. Jari imam, ini wajib. Beleqan pahale dengan tukang ngebang ketimbang jadi imam. Iye sebagian ulama berpendapat kena. Kaq dini bae, iye ngampah dengan jari merbot. Mule jaq atungang nasi, mule adeq milu pahale. Araq ambon, araq jagung atungang. Adeq saq mauq milu pahale maraq merbot. Ini untuk sekedar mengingatkan kepada jamaah. Jika ada seorang yang minta maaf, kami mau dimaafkan. Engkah ruti kukus, ambon masih kukus, masih kukus, marah. Ruti ala mentong kebuning. Ada beketuan jamaah, niki pengajian terakhir niki. Tiang lewat rukun Zohor, jangan kuah sauli. Karena iye luan dosen kali gubuk tu yang saru sebenarnya. Nah, saq terakhir, ini naraq dengan salaq jamaah. Muq ndeq mele maapang batur, maaf. Kah bae gawe, berembe-rembe kesaplu salaq. Apalagi yaq sugul suare kene, ndeq ke maapang, maaf. Den iye care dengan Islam. Silaq. Allah Subhanahu wa Ta'ala berembe-rembe kebeleq dose panjak. Berembe-rembe kebeleq dose. Ande naraq dengan bezine, ande naraq dengan nyematiq dengan Islam. Selame astagfirullahalazim mung ngiring taubat, ndeq naraq dose tejariang isiq Allah Ta'ala. Ape kaling wah tepuniq-puniq ye ndeq mele maapang batur jamaah. Sai-sai ndeq mele maapang batur, ye jari papuqn setan. Pade tingkatan maraq setan. Maaf. Din ye entan dengan. Berembe-rembe kesalahan. Peneq karan bini kebes maapang. Aran si kocet sin paran. Dia naraq istilah peneq, naraq istilah tai. Lamun nah salaq jane, maapang mari semeton. Wah, iye paling bagus. Ape kaling maq mele kene lemaq akhirat doang, dok tuntut tu. Dia naraq dengan ruq semenu-menu di akhirat, lemaq. Maaf. Kali sekali, dendeq bae ye bebase kene eraq ke, kali sekali tu kene ajak maaf. Den ye care dengan Islam. Kembeq Allah Ta'ala doang saq memang tingkatan Allah berembe-rembe kesalahan. Lam selamet ngiring taubat, ye tampunang doang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena nah niki kisahnya, kisah memang sebut dalam kitab. Araq dengan nyematiq 99. Niki langsung dalam Al-Quran. 99 nyematiq dengan. Mulalu nunasang, "Tuan Guru, ek tobat nani jaq." "Ape dose?" "Wah, ku matiq dengan." "Pire pematiq?" "99." "Lamun 99 jari bau aneh unin." Tuan Guru tie. Aneh. Sejari-jari nyade 100, mun matiq Tuan Guru tie malik. 100. 100 jari. Seule-ule no maeh. Maeh tenan Tuan Guru, gacuk mati. Laguq si angen mele tobat. Lalu malik tunas. Juk sopoq Tuan Guru, "Ya Syekh, tiang niki yang tobat." Wah, nyesel lalu. Ya, ape salah? Nyematiq manusie senu 90, 100 dengan. Termasuk tuan guru. Termasuk tuan guru saq munasab. Muq mateq. Ketuan. 100 dengan muq mateq. Apunin Syekh Tuan Guru tie, oh side, tetu jaq memang. Laguq kembeq nampung mentiep model tingkah laku, isin saq ie lingkungan deto saq araq leq tu. Berembe kakaq entan nani, nani ampun jari dengan taubat, cobaq lalo pete Tuan Guru saq ni. Laiq juk balen. Ie syarat Tuan Guru saq. Berarti ni ketaubat. Lalo pete Tuan Guru tie. Insyaallah. Niki jelas dalam Al-Quran disebutkan. Yang pun lampaq jamaah pete. Saq tepetunjuk pete Tuan Guru, pete ustaz seno. Laguq leq tengaq perjalanan, mate dengan niki. Ndeqman bedait kance Tuan Guru niki. Mate. Malaikat pencatat kebagusan kesalahan niki entan tesebut besiaq. Apunin malaikat kebagusan. Oh, ni bagus ni begawe tamaq juk surga. Laguq apunin malaikat pencatat saq kelengean, dah juluq lah 100 dengan pun mate ni jaq nerake wah lain. Jadi besiaq due malaikat pencatat kebagusan kance pencatat kelengean. Besiaq jaman ngelapor ojok Allah Taala, "Ya Allah, niki panjak pelungguh degaji. Nyemateq 99. Laguq lalo taubat, berembe hukum? Tamaq ojok nerake, tamaq ojok surge?" Ie unin pencatat kebagusan. Endah juluq malaikat pencatat kelengean. 99 manusie bermate, ya Allah. Ndeq tao tame surge lamun menu berembe entan. Ukur berembe ukuran lain lampaq tie. Ape keneh jaoqan lebih ngoneq jaoqan lain pite kebagusan atau kelengean. Jadi enten tekesah niki benukur uleq lampaq sampe engkah mate. Saq lain beketuan. Saq lain beketuan, tukur niki pertengahan tun mate, niki balen tao saq benukur balen niki tuan. Ternyata ie pade laguq kelebihan sekediq lelengkaq. Bau kelebihan sekediq lelengkaq dengan saq taubat niki. Dengan sebab satu lengkaq doang kelebihan dengan taubat niki, make dengan saq 99 nyemate niki tetamaq juk dalem surge siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apatah lagi tiang pelungguh sami. Silaq. Kan ndeq naraq dengan nyemate silaq. Yakin bae leq baru tetampunang dose salaq siq Allah Ta'ala. Araq wah nyemate te? Hah? Mateq manuk dah. Mateq manuk doang. Boleh. Kan ndeq naraq. Aneh, pezine unin paran diriq, taubat leq baru. Yakin. Tampunang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq baru niki dalam kisah disebutkan dalam Al-Quran. 99 nyemate laguq teukur. Tunen turekeng. Hampir pade laguq lebihan selengkaq lain lampaq ie taon mate dengan niki. Berarti menunjukkan satu lengkaq niki mele lalo jari dengan taubat. Berarti tetamaq isiq Allah Taala juk dalem surge. Lantaran ape? Lantaran taubat. Yakin bae siq lemaq aru tao tampunang dose salaq isiq Allah Taala. Dendeq bae yaq gengsi-gengsi saling maaf. Ngiring maaf ojok Allah Taala, ngiring maaf kance batur. Insyaallah, mudah-mudahan jari dengan saq dengan mones bersih. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim. Cinta tersebut. Oke. Amin ya rabbal alamin. Sampai niki jamaah. Ya, bawa turang sekali waktu kalimat. Mudah-mudahan tao amanah. Silaq. Ya, ngiring oneq bau namatang milu, namatang Quran kance kanak-kanak niki. Mangkin niki dibaca Qul Huwallahu telu kali, Qul ya ayyuhal kafirun empat kali. Ada saq namatang, terekeng namatang due bungkul Al-Quran, insyaallah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Lakum dinukum waliyadin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Lakum dinukum waliyadin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Lakum dinukum waliyadin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Lakum dinukum